بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشفان هجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة خوني إيرو خلقة خوني إيرو إن شاء الله أمي بسر فقه دي بسكنن بسيداي ملا رشادر بس أمي بموضوع ما شي موضوع ما سر إنسان هر حاجته هر حاجته هر تواليته هر دركه بيش دربه. سيدا أفشي شوى وقت بابك دريك دري فقهي شوى تشكار سر بيجي سيدا مر استنجاء هي واستجمار هي سيدا معناه مخاص جمع بيان بخاري بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. خدي خير ومزمك رحمة الله بابي وبين سيدا استنجاء والاستجمار. استنجاء زمان عربي ده وقت جوهرة حاجته خو بك وآبي خو پاکش که. استنجاء استنجاء. وقت جوهرة وخب كبرا پاکش که يعني بتشكي طاهر منديل كي بتشكي بطاهر بقى أو جيب أب كبرا بقى جيب استجمار. ما ده فرق نقابة فرق نقابة وانا بحردو جيت كمن شو ناخذ سيدي أنا مثلا يك آب فاليتنا مثلا يا نبقى في مثلا شو جزء بسي كبرا مثلا. بله. شيد به. بيج آبي. بله بيج آبي استعمالك. كفرت كفن شون آفيدم آفجت كفن شون آواناده لكن حردوا آف چتره هری آف چتره گو آف هبه گو آف تنه به کاربوار. حديث أنس قال بيحمد صلى الله شو وقت خدمته بيحمد صلى الله عليه وسلم فيستنجي بالماء فيستنجي بالماء. بله يا سيدا بقول استجمار استجمار هم أقوله مطلقا بيتشيد مثلا يعني يك كفركي خب باقش مثلا. نعم دي شرطي وي أساسي هنا سيدا شرطك جي جرك نكي ميسي كفرابه مطلقا نكي مسي كفرابه سي مسحه سيدا سي مسحه مثلا سي كفرا سي مسحه سي يعني سي جاري خو باقش عاد دوا جرك بتشكي طاهر به طاهر به او تشتي خو بي مسح بك جرك تشكي طاهر به تشكي جو ننجس به يعني. بله سيدا قرن حديث ابي صلى الله عليه وسلم بخوي جمل بيان خلينا حديث سلمان وقت بينهانا يعني النبي صلى الله عليه وسلم أن نستنجي باليمين وأن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار وأن نستنجي برجع أو عظم. بله. مر بيان خلينا. بله. حضرت سلمان رازمنا خديري بدبي پیغمبر صلى الله عليه وسلم رسول أمتي نهي ما سيت شتاكر جو أم بدستي راستي خو پاکش کن دسميجي بدستي راستي خو پاکش کن چه ناب نهي ما جي كريم آد دوا جو أم بهستو هستوي حيوانا أم خو پاکش کن یانجی مثلا بيجم بريخ يان ببشكولي حيوانا تشكي نجاسة تشكي جو نجاسة بأم خو پاکش کن ويجي چينابه وأس ثلاث أحجار شو جرك آسيا دبي كيمي سي كبرا چينابه كيمي سي كبرا مطلقا چينابه حرسي نهي جو پیغمبر صلى الله عليه وسلم كرنه نبراستي چيدبه نه كيمي سي كبرا چيدبه نبهستيا چيدبه نبشكلو ريخي چيدبه جبر او خو نجاسة و چوا نجاسة تمام. بله. سيدا برسمين دوا يعني ايه بلي خو بدن قبليه بشتا خو بدن دي. بله. او شو يعني باب فقه جيد باستقبال القبلة واستدبارها. بله. يعني بيش خو بش خو بدن. بله سيدا. راستي پیشیل چولی. چولی. وقتی گل چولی به. از بیم جکل چولی نلماله. چولیه. لچولی چه نابه؟ نبری خب قبلی نبشتا خب قبلی. مطلقا شيء نابه. أو معناه حديث النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها. بله. إن بري خب ديني دي نبشتا ولكن شرق أو غرب يعني يا بري خب دين شرقي يا بشتا يا بري خب دين مغربي يا بري خب دين مغربي يا بشتا خب دين شرقي. بله. أما نبشتا خو نبري خو ندن قبلة سيدة أبادي سجن تكرار كن جبو برايما وخشكيمة وقت يقول شوليبة شوليبة وقت يقول شوليبة سيدة كما قال تواليت أبو الباجار مثلا شو ها الباجار يعني تواليت شيء نمال شوليبة نمال شوليبة الباجار ديوار هي بيجن حائل هي ستار هي أو وقت زررناك إن شاء الله بري والكويدة كي بشتاوي الكويدة كي زررناك بلكي حديث جي بيها هذا حديث ابن عمر تدي وقت حديث ابن عمر كما بيحمد الله جل دين مال أخوه بري خدامو كويت بكي بري خدامو شامي بشتاوي خدامو كعبي بله بله سيدا أم تكرمر سنتي إنسان أو اختيار حاجته هر حاجته شو سنة بله جيبني باش بله باش جو إنسان هره پیشی بری گو در باس به جی گو دسمی جا خواب بگیره بری تواليتي باش گو ببيجي بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. بري در باس بري گو در باس يا ربي. Tu ma muhafaza bikî ji tiştê ku xebîs bi madî bi manevî be. Tu ma ji va tişta muhafaza bikî. Baş e gobnigê xwe çepê derbas bibe. Ê çepê. Belê. Belê. Sinet e gobnigê xwe rastê derkeve. Sinet jî ku piştî derkeve bê gufranek. Belê. Yan jî kar bêje Elhamdulillah lezî ezhebe ennî el eza we afanî. Belê. Elhamdulillah ji wî Xwedayî re ku ev eziyet ji min bir û ez muafa kirim. Ez Yani rehet bûm. efiyetik da Rehet me bûm. ez rehet bûm. Belê. Belê. Seyda pirsa min î çara tiştê guneh ser wî însanek her haceta xwe guneh wa tişta bike çi nî? Belê. Rastî tiştê ku muherrem in. Belê ê muherrem ji wan Ê muherrem çênabe ku bike. Ez bêjim yek here qeda haceta xwe di ava sekinî bike. Ava sekinî. Destmêja biçûk mezin di ava sekinî bike. Di navê wê avê de. Di navê avê de. Çima av sekinî Belê. wê av xera bibe wê tadayê pêr xelkê bê ew çênabe. Here di riyê xelkê xelk têr dirin û tên. Çûn û hatina xelkê. Çûn û hatina xelkê her dûr dibike dûr di çênabe. Li ber sîkê bike. Belê. Xelk xwe didin ber sîka xwe rehet dikin, bên wê destmêjê bîn wê çikê bîn li wir rûnanê. Ez bêjim her li bin dara fêkî. Li bin dara fêkî. Hey ew fêkî bikeve, hey ew fêkî têkeve nav de, ew fêkî wa çû. Yani israf bû, tebzîr bû, ew fêkî bela sûc û bela sebeb bê fayde çû evana gerek însan xwe cê muhafaza bike. Belê. Seyda xwendina Quranê. Belê. Tê çawayî? Xwendina Quranê mutlaqen mutlaqen heram e. Baş te anî bîra me Xwedê xêra te mezin bike. Di cihê ku here tuwaletê destmêj bigire mutlaqen xwendina Quranê dûr diçê nabe. Heram e. Seyda pirsa min pênca mekruhatê wê çi ne? Yekar derkeve ji der mekruhatê wê derketinê çi ne? Bê mekruh bê em dibê mekruh mesela dibê mekruh û em dibê mekruh jî yanî. Ez bibêjim. Mesela di cê hewayê de. A cê ku bara dibe. Cî ku go bara bi bakî xurt bû berê xwe bide ba heyê ku ew destmêja wî lê bivegere. Yani peşmeşkê. Peşmeşkê wî na lê bivegere. Necaset lê bivegere. Ez bêjim di qulkê dîwara de mesela di qulkê erdê de. Heyê ku heywanekî zeîfî bê qewet tê de bi tadelê bê. Heyê jî ku heywanekî bi qewet tê de bû derkev tadelê wî jî bike. Ev jî dûr dijî. Temam barekallah bîk. Tiştegalî jî tê çênabe. Wextê ku destmêja xwe digire tê çênabe ku biştegile. Yanî hedîsa sehîh Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem destmêj digirt yek di ber çû silav lê kiriye silavê venegerandiye. Delîl jî. A delîlê wê na çênabe. Seyda ma pirsa min î dawî hukmê Quranê wê xwe derbas kir tuwalet ya xwe her pê haceta xwe Quran pê re bi. Belê. Rastî derbaskirina tuwaletê bi Quranê mutleqen çênabe. Mutleqen. Çi be şertê biçe bêrîka Na bê bê bêrîka min deyî bê bin çakêtê min deyî bê di bêrîka hundir deyî bê ne bê nexuyayî bê çawa madam kî got Quran e û di bêrîka te de ye mutleqen çênabe. Mutleqen çênabe. Na na seyda. Ebeden. Seyda cana jî anan jî xortin cana pirs tê kirin. Min jî dibê em telefon Quran tê dî û em pê derbas bîn yanî. Em bêhêlin derveyî tuwaletê hinek bi vekî bidizin mesela. Barakallah fîk cezakallah xeyr. Heqet jî pirskî muhim ev tê kirin. Quranê di telefona de îtîbar nabe Quran. Şeraihen zebzebat in yanî. Zebzebat in. Nayê dîtin. Telefon yanî. Ew îtîbar nabe Quran. Yanî şerayek vê ev çi bikire nabe Quranê bi telefon. Na nabe wê telefon. Ew îtîbar nabe Quran pê her xwêdekê jî yani tiştik nabe inşallah bi'awnî Xwedê Teala ji razî be Seyda. Xwedê Teala xêra te jî binivîsîne inşallah. Em şukra te gelekî dikin Xwedê ji te razî be. Em şukra we jî dikin gel xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.